Суйлав саккунӗсенче ҫӗнӗлӗхсем пур. Нумаях пулмасть муниципалитетсемпе ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене епле суйлассине сӳтсе явнӑччӗ. Раҫҫей саккунне кӑларакансем суйлавӑн виҫҫӗмӗш меслетне тупса кӑларнӑ. Ҫак йышӑнӑва Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе муниципалитетсен пуҫлӑхӗсем ҫавра сӗтел хушшинче пӑхса тухрӗҫ. Виҫҫӗмӗш мелпе килӗшӳллӗн пуҫлӑхсене конкурс меслечӗпе суйлӗҫ. Ҫак улшӑну ҫур ҫулта пӗрремӗш мар, вӑл саккӑрмӗш. Вӑхӑт сахаллипе саккуна тӳрлетӳсем кӗртме ҫӑмӑл мар. Ҫапах та вӑл питӗ кирлӗ. Влаҫ органӗсен шухӑшӗпе вырӑнти пуҫлӑхсемпе канашлани чи лайӑх мелсенчен пӗри. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев шухӑшӗпе вырӑнти пуҫлӑхсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи ӗҫ-пуҫа, ҫынсемпе епле хутшӑнмаллине, мӗнлерех йывӑрлӑхсем сиксе тухнине никамран лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче пухӑннӑ муниципалитет ертӳҫисем саккунри ҫӗнӗлӗхе хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен суйлавне ирттересси чи йывӑр япала. Тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри вара – тивӗҫлӗ кандидатсем ҫитменни. Тӗслӗхрен, иртнӗ суйлавӑн 69 ҫӗнтерӳҫи тӗрлӗ сӑлтава пула паян ӗҫлемест. Карапай Шӑмӑршӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Денисов пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен ҫак вӑхӑтра тӑватӑ ертӳҫӗ улшӑннӑ. Ҫакӑ ял тӑрӑхне тӑкак кӳнӗ, ертӳҫӗсем ял халӑхӗн шанчӑкне те ҫухатнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем республикӑра татах пур. Тепӗр чухне ял тӑрӑхӗпе район администраци пуҫлӑхӗсем хушшинче те хирӗҫӳсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫакна Патӑрьел район администраци пуҫлӑхӗ Николай Глухов хӑй ҫинчех туйса илнӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансен пӗтӗмлетӗвӗпе суйлав конкурс мелӗпе иртни чи лайӑх мел. Ҫапла майпа унта хутшӑнакан кашни кандидат хӑйӗн яваплӑхне ӳстерӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.